Pamiarsa, Provinsi Bali mawali nglaksanayang PPKM darurat, nanging galahé mangkin antuk skala darurat tur mungguh ring level 3. Parindikan inucap kabaosang Kasatpol PP Provinsi Bali, I Déwa Nyoman Rai Darmadi, ritatkala jumpa pers ring Jayasabha, Denpasar. Kasatpol PP Provinsi Bali Déwa Nyoman Rai Darmadi maosang, PPKM darurat Provinsi Bali mungguh ring level 3, penutupan usaha anutin level 4 sakadi ring Pulo Jawa. Sosialisasi nénten kabuatang malih, santukan rauh mangkin pandemi COVID-19 sampun mamargi langkungan awarsa. Malarapan PPKM darurat puniki sangkaning luputnyané krama nglaksanayang protokol kesehatan. Dané mapangapti rasa éling saking para pelaku usaha antuk nganutin prokes inggihan ngwatesin galah usaha, tur pelanggan mangda milih take away. Akéhnyané dagang nasi jinggo sané madolan kantos galah wengi nénten kadadosang pikobet, nanging kapatutang nénten nyiagayang genah. Kawehin tetimbang Bali ngranjing level 3 sangkaning Bali kantun ngranjing zona oranye. Raris ring Jawa sampun ngranjing zona merah. Kalih kabupatén nénten nglaksanayang PPKM luiré Karangasem miwah Tabanan. Nanging Gubernur Bali mapangapti makasami kabupatén utawi kota negepin pawarah, mangda nénten manggihin wesanan kaon. Nincapang PPDN ring daerah wiadin kota taler patut kasumakenan becik. Saputra, Bali TV.